מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף ב', עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן די דריטע שורה, וכולן, אבער מ'וועט אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. סאו האבן געהאט געלערנט אין די משנה ביז אהער, אז צוויי ברידערס, וואס איינער איז געשטארבן פון זיי, לאמיר אים רופן ר' שמעון, ער איז געשטארבן, ראובן דארף יעצט גיין מאכן יבום. איז אויב ראובן, די פרוי וואס פאלט פאר אים צו גיין מאכן יבום, איז אן ערווה, כאטשיג וואס ס'איז דא דא נאך א פרוי, די ערווה פטר'ט די צרה, און פאר דעם איז נישט דא דא קיין יבום און ס'נישט דא דא קיין חליצה. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן אבער ניין. וכולן, פאר די אלע ערוות, אם מתו, לאמיר זאגן זיי זענען געשטארבן, לאמיר אנקוקן דעם פאל. דאס הייסט דער שמעון האט געהאט צוויי פרויען, וואס דער דינה, וואס איז אן ערווה צום ברודער, זי איז שוין געשטארבן. דאס הייסט, ראובן'ס טאכטער דינה זי איז שוין געשטארבן. און יעצט איז שמעון געשטארבן, דאס הייסט שמעון באמת איז געשטארבן אבער האט נאר איבערגעלאזט איין פרוי, זאגט די משנה אוודאי דארף מען יא מאכן יבום. די זעלבע פאל איז אויכעט ביי מיאון. דאס הייסט, או מיאנו. לאמיר זאגן, דער ראובן האט געהאט א קליין מיידל. די מיידל, זי האט חתונה געהאט מיט שמעון. וויבאלד זי איז א מיידל, דארף זי נישט האבן קיין גט, קען זי פשוט מאכן מיאון. זי זאגט איך וויל ארויסגיין פון די marriage, פיין, איך וויל נישט מער וואוינען מיט דיך שמעון. איז וויבאלד זי האט געמאכט מיאון, זי האט געזאגט איך וויל ארויסגיין פון די marriage, איז ווען שמעון איז געשטארבן האט ער דאך ווייטער נאר איבערגעלאזט איין פרוי, נאר זיין פרוי שרה, איז דעמאלטס אוודאי דארף דער ברודער ראובן יא גיין מאכן יבום אדער חליצה. איז לאמיר אביסל מער מסביר זיין וואס דאס מיינט מיאון. מיאון איז נארמאל געזאגט געווארן ווען א מיידל איז א יתומה און די ברודערס אדער די מאמעס מאכן חתונה דעם מיידל, האט זי די כח צו זאגן איך וויל נישט וואוינען מיט דעם מאן וואס ענק האבן מיר געגעבן. אויב אבער די טאטע מאכט חתונה א קינד, דעמאלס האט די מיידל נישט דעם כח צו זאגן איך וויל נישט. און פאר דעם פרעגט רש"י, דא איז דאך דא א טאטע. דאס הייסט דא איז דאך דא דעם ברודער ראובן, וואס ער איז דאך דער ברודער פון שמעון וואס ער מוז דאך לעבן ווייל ער איז דאך דער וואס גייט מאכן יבום. סאו ווי קען זיין דא א פאל פון מיאון? און אויף דעם איז רש"י מסביר, מען רעדט דא אז די מיידל זי האט שוין אמאל חתונה געהאט. דאס הייסט די טאטע האט זי חתונה געמאכט צו א צווייטן מענטש. זי האט נישט געוואלט האבן זיי זיך גע'גט. יעצט נאכדעם ווי זי איז א גע'גט'ע מיידל, איז זי כאילו א יתומה בחיי אביה. און פאר דעם זאלסטו וויסן, די מיידל ווען זי גייט יעצט נאכאמאל חתונה האבן, און אין אונזערע פאל וואס זי האט חתונה געהאט מיט שמעון, קוק איך זי אן ווי א יתומה, פאר דעם האט זי דעם כח צו מאכן מיאון. און אויף דעם זאגט די משנה, זאלסטו וויסן, אויב די דינה האט יעצט געמאכט מיאון, פאר דעם וואס שמעון איז געשטארבן, און נאכדעם איז שמעון געשטארבן אן א קינדער, דארף דאך ראובן יעצט גיין מאכן יבום, אבער וויפיל פרויען האט ער פאר זיך וואס ער דארף מאכן יבום? נאר איינס, נאר די שרה. און אויף דעם זאגט די משנה בל זאלסטו וויסן, אוודאי דארף מען דא יא מאכן יבום, און אוודאי וואלט מען דא געדארפט מאכן חליצה אויב וויל מען נישט מאכן קיין יבום. אזוי אויכעט או נתגרשו. לאמיר זאגן, דער שמעון האט זיך שוין געהאט גע'גט פון דינה פאר ער איז געשטארבן. דאס הייסט ווייטער, שמעון איז געשטארבן אן א קינדער, אבער נאר מיט איין פרוי. או שנמצאה איילונית. אדער לאמיר זאגן די טאכטער פון ראובן, די דינה, זי איז געווען אן איילונית. איילונית מיינט זי קען נישט האבן קיין קינדער, איז די גאנצע קידושין א מקח טעות, און אויב אזוי ווייטער קומט אויס ווען שמעון שטארבט דא אן א קינדער, שטארבט ער מיט איין פרוי. און אויב אזוי זאגט די משנה זאלסטו וויסן צרותיהן מותרות, אויב אזוי די צרה, דאס הייסט די שרה, אוודאי איז זי יא מותר פאר ראובן, און פאר דעם דארף ראובן דא גיין מאכן יבום אדער חליצה. אבער די משנה לייגט צו א זייער טעכנישע זאך, און זאגט די משנה, ואי אתה יכול לומר, מען האט דא גערעדט פון איילונית, מען האט דא גערעדט פון יבום, און מען האט גערעדט פון איילונית און מען האט גערעדט פון מיאון, דאס הייסט לכאו' אונז האבן דא פשוט געברענגט דעם ערשטן פאל פון די משנה בתו, אבער דאס גייט דאך אויף אלע פופצן פעלער פון די משנה. און אויף דעם ברענגט די משנה ארויס זאלסטו וויסן, א פרוי וואס איז אן איילונית, דאס הייסט זי קען נישט האבן קיין קינדער, אדער מיאון איז זי איז א קליין קינד, דאס קען נישט גיין אויף אלע פופצן פעלער פון די משנה, דאס הייסט, אי אתה יכול לומר בחמותו, דו קענסט נישט האבן דעם פאל פון חמותו צו זאגן אה, זי איז אן איילונית, אוודאי קען דאך נישט זיין, יא, זי האט געהאט א קינד, מ'קען נישט זאגן אויכעט אז זי האט געמאכט מיאון אז זי איז א קליין קינד, אוודאי נישט, יא זי האט שוין א אייגענע טאכטער. און פאר דעם די משנה שמועסט נאר אויס, דער דינא פון איילונית און מיאון גייט נישט נישט אויף חמותו, אז אויך נישט אויף באם חמותו, און באם חמיו, אויף די אלע פעלער גייט עס נישט שנמצאו איילונית או שמיאנו, יא? ווייל פשוט פראקטיש געזען זענען זיי העכער זענען שוין מער נישט קיין נערות, אדער זיי אוודאי זיי האבן דאך געהאט קינדער. איז פאר דעם הגם איך האב דיר געזאגט וכולן, דאס הייסט אין די אלע פעלער זאלסטו וויסן יא, okay אבער ס'איז דא דריי exclusions וואס קען נישט זיין זיי זיינען איילונית אדער זי געמאכט מיאון. יעצט די משנה שמועסט ווייטער אויס בעצם א זאך וואס מען האט שוין גערעדט ביז אהער, נאר די משנה ברענגט עס ארויס אביסל בעסער, און לאמיר אדורכגיין וואס די משנה זאגט אונז. זאגט די משנה אזוי, כיצד פוטרות צרותיהן? אונז האבן דאך אייביג מסביר געווען, לאמיר בלייבן ביים ערשטן פאל, דאס הייסט אויב ראובן באקומט יעצט זיין אייגענע טאכטער צו מאכן יבום, אוודאי מיטן ערווה אליינס מיטן טאכטער, אוודאי מיט זי קען ער נישט מאכן קיין יבום, נאר אפילו מיט די צרה קען ער אויכעט נישט. און די משנה שמועסט עס אויס, וואס מיינט דאס כיצד פוטרות צרותיהן? אונז האבן שוין מסביר געווען, אבער די כאילו די משנה זאגט א גאנצע צייט אז די ערווה זי פטר'ט די צרה, אויף דעם וויל איך דיר מסביר זיין וואס מיינט דאס. און אויף דעם שמועסט די משנה אויס דעם פאל, ווי למשל דעם ערשטן פאל, היתה בתו או אחת מכל עריות האלו, אויב די טאכטער אדער איינע פון די אנדערע פערצן עריות נשואות לאחיו, זי האט חתונה געהאט מיטן ברודער שמעון, ולו אשה אחרת, און שמעון האט שוין א אנדערע פרוי, לאמיר זאגן ער האט האט שרה, ומת און יעצט איז ער געשטארבן, אויף דעם זאג איך דיר אזוי, כשם שבתו פטורה, אזוי ווי ראובן קען דאך נישט גיין מאכן יבום מיט זיין אייגענע טאכטער, זי איז דאך אן ערווה צו אים, דאס הייסט ער קען דאך נישט גיין מאכן יבום מיט דינה, אויב אזוי אויכעט כך צרתה פטורה, אזוי אויך די צרה, די שרה, מיט זי גייט ער אויך נישט מאכן קיין יבום אדער חליצה. הגם וואס שרה בעצם האט בכלל נישט קיין שייכות דא, יא, זיי זענען נישט קיין משפחה, זיי זענען נישט קיין ערווה, און טעכניש געווען וואלט שמעון נאר געהאט איין פרוי, אוודאי וואלט ער זי יא געקענט נעמען. נאר היות דער ראובן קען נישט גיין מאכן יבום אדער חליצה מיט זיין אייגענע טאכטער דינה ווייל זי איז דאך אן ערווה צו אים, פטר'ט זי אויך די צרה. זאגט די משנה ווייטער, הלכה צרת בתו ונישאת לאחיו השני. אונז האבן דא אייביג דערמאנט אין די משנה, ס'איז דא אזא מושג ווי צרת צרתה, נאך א דור ווייטער. דאס הייסט ביז יעצט האט מען פארשטאנען, ס'איז דא אן ערווה, מיין אייגענע טאכטער איך קען נישט חתונה האבן מיט זי. די טאכטער פטר'ט נאך א פרוי, די צרה. וואס איז אבער צרת צרתה? ס'איז נאך א נאך א דור ווייטער. איז די משנה מסביר, כ'וועל דיר זאגן דעם פאל וואס איז געווען דארטן. זאגט ער אזוי, הלכה צרת בתו ונשאת לאחיו השני, דא איז געווען די זעלבע מעשה נאכאמאל, לאמיר פשוט צולייגן נאך א ברודער, דאס הייסט כ'האב דא דריי ברודערס, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן האט מאנס געווען א פרוי און האט געהאט א טאכטער זיין טאכטער דינה. שמעון האט חתונה געהאט מיט זיין פרוי שרה, און לוי האט חתונה געהאט מיט זיין פרוי לאה. יעצט וואס איז געגאנגען איז, די דינה איז זי געגאנגען חתונה האבן מיט שמעון. פיין, ס'איז איר פעטער, זי מעג חתונה האבן מיט איר פעטער. יעצט אבער וואס איז געשען איז, הלכה, יעצט פאר מיר גייען צו די משנה, דער שמעון ווייטער ער איז געשטארבן אן א קינדער. יעצט דארף איך האבן, מ'דארף גיין מאכן יבום. יעצט ראובן אליינס, אוודאי ער קען נישט גיין מאכן יבום, פארוואס נישט? ווייל ווער זענען די צוויי פרויען וואס פאלן פאר אים פאר יבום? זיין אייגענע טאכטער דינה. און וויבאלד ער קען דאך נישט מאכן יבום מיט זיין אייגענע טאכטער דינה, פטר'ט זי אויכעט די צרה, און פאר דעם ראובן קען נישט נעמען נישט דינה און נישט שרה. אבער אין דעם פאל, ווי מען האט שוין אויסגעשמועסט אין ערשטן משנה, ערשטע שיעור, אין דעם פאל איז דאך דא נאך א ברודער, ס'איז דא א ברודער לוי, וואס ער קען יא מאכן יבום, דאס הייסט פאר לוי איז נישט דינה איז משפחה מיט אים, און נישט שרה איז משפחה מיט אים, און פאר דעם דער לוי קען דא מאכן יבום נישט קיין שום פראבלעם. און פאר דעם זאגט די משנה יעצט, הלכה צרת בתו ונשאת לאחיו השני, אויב דער לוי האט טאקע געמאכט יבום, וועם האט ער גענומען? ער האט מחליט געווען איך נעם נישט דינה, איך וויל נעמען שרה. סאו ער האט געמאכט יבום יעצט מיט שרה, און שרה איז געווארן זיין פרוי. יעצט ולו אשה אחרת, און דער לוי האט א אנדערע פרוי, דאס הייסט זיין פרוי לאה, ומת, און יעצט לאמיר זאגן, דער לוי איז געשטארבן. קומט דאך אויס יעצט דארף מען צוריק גיין מאכן יבום. און ווער דארף מאכן יבום? די לעבעדיגע ברידער. דער שמעון איז שוין לאנג געשטארבן. ווער בלייבט דא איבער? נאר דער ברודער ראובן. יעצט לאמיר זען מיט וועם דארף ראובן יעצט גיין מאכן יבום? מיט די צוויי פרויען פון לוי. איינס הייסט לאה, איינס הייסט שרה. יעצט פון אויבן אויף זעט עס אויס אלעס זייער פיין און וואויל. דאס הייסט, ער איז נישט קיין משפחה מיט לאה, ער איז נישט קיין משפחה מיט שרה, און לכאו' וואלט ער דא געדארפט קענען מאכן יבום. און אויף דעם זאגט די משנה ניין זאלסטו וויסן דער ראובן קען ווייטער נישט גיין מאכן קיין יבום, ווייל כשם שצרת בתו פטורה, אזוי ווי שרה איז שוין אמאל געווען אן ערווה פאר אים, פארוואס ווייל אמאל איז זי געווען די צרה פון זיין אייגענע טאכטער, און פאר דעם בלייבט שרה אן איסור אויף אים, און פאר דעם זאגט ער כשם שצרת בתו פטורה, אזוי ווי די פרוי שרה, זי בלייבט אן ערווה פאר אים, ווייל אמאל האט זי נישט געקענט חת אמאל האט ער נישט געקענט חתונה האבן מיט זי, אויב אזוי יעצט אויכעט כך צרת צרתה פטורה, אזוי אויכעט די לאה קען יעצט אויך נישט חתונה האבן מיט זי. און פאר דעם זאלסטו וויסן, דער ראובן קען נישט מאכן יבום, נישט מיט שרה און נישט מיט לאה. איי ביידע זענען נישט קיין משפחה? ביסט גערעכט. אבער אין די פריערדיגע מעשה, ווען דער ברודער שמעון איז געשטארבן, איז געווען שרה מיט דינה זענען געווען צרות. און וויבאלד ער האט נישט געקענט נעמען זיין אייגענע טאכטער, איז זי אנדערע אויכעט געווארן פטור, ס'הייסט זי איז געווארן אן ערווה פאר אים. אויב אזוי קומט דאך אויס יעצט ווייטער דאס אשת אחיו. אויב אזוי יעצט אפילו איז זי געגאנגען חתונה האבן מיט א צווייטן ברודער מיט לוי, וואס ער איז יעצט געשטארבן, און ער האט צוויי פרויען, און פון אויבן אויף זענען זיי בכלל נישט קיין משפחה, אבער וויבאלד די שרה איז אמאל געווען אסור, בלייבט זי אסור, און זי איז אויך יעצט בכח צו פטר'ן איר צרה, און זי פטר'ט לאה אויכעט. און אויף דעם ענדיגט די משנה אפילו הן מאה, לאמיר זאגן ס'איז דא נאך א ברודער דא, די זעלבע מעשה איבער, הייסט אפילו לאמיר זאגן די דריטע די פערדע ברודער גייט יעצט חתונה מיט לאה, און ער האט אויכעט נאך א פרוי, און לאמיר זאגן יענער איז אויך געשטארבן, איז הגם בעצם ס'איז שוין אזוי געווארן diluted, זאלסטו וויסן ניין, דאס מיינט צרת צרתו, ס'גייט ווייטער און ווייטער, אפילו הן מאה זאלסטו וויסן, דער איסור בלייבט דא לעולם ועד. זאגט די משנה ווייטער, כיצד אם מתו צרותיהן מותרות? אונז האבן דאך פריער געזאגט אז אויב ס'איז געשטארבן די צרה, דעמאלס ווערט עס יא מותר. לאמיר אביסל בעסער זיין מסביר זיין דעם פאל, זאגט די משנה אזוי, היתה בתו אחת מכל עריות האלו נשואות לאחיו, צוריק צום ערשטן פאל לאמיר זאגן, די טאכטער האט חתונה געהאט מיטן ברודער שמעון, ולו אשה אחרת און האט נאך א אנדערע פרוי די פרוי שרה, יעצט מתה בתו, איז לאמיר זאגן זיין פרוי איז איר געשטארבן, או נתגרשה, אדער לאמיר זאגן זיי האבן זיך גע'גט, נישט קיין חילוק וועלכע פאל ס'איז, ואחר כך מת אחיו, און יעצט דער ברודער שמעון ער איז געשטארבן, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, וויבאלד דער דינה איז דאך געשטארבן פאר דער שמעון איז געשטארבן, דאס הייסט, דער דינה איז שוין געווען טויט בשעת שמעון האט נאך געלעבט, יעצט ווען שמעון איז געשטארבן אן א קינדער, האט ער נאר איבערגעלאזט איין פרוי, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן מותרת אין אזא פאל קען דער ראובן יעצט גיין חתונה האבן מיטן צרה, דאס הייסט גיין חתונה האבן מיט שרה, הגם זי איז אמאל געווען א צרה פון מיין טאכטער מאכט נישט אויס וויבאלד מיין טאכטער איז שוין מער נישט דא, דאס הייסט ווען איך האב יעצט גייט דארפן מאכן יבום האב איך נישט קיין ערווה וואס פאלט פאר מיך, איך האב נאר איין פרוי וואס מיט זי איז פשוט די איינציגסטע פראבלעם איז זי איז דאך מיין ברודער'ס פרוי, אבער דאס איז דאך די מצוה פון יבום, און אויף דעם זאגט די משנה מותרת. ענדיגט די משנה מיט נאך איין פאל, וכל היכולה למען ולא מיאנה. לאמיר זאגן דא נאך א פאל, דאס הייסט אויב ראובן'ס טאכטער, זי איז געווען נאך א קליין מיידל, זי האט נאך די כח צו גיין מאכן מיאון, און יעצט זי האט חתונה געהאט מיט שמעון, יעצט די גאנצע קידושין צווישן זיי צוויי איז דאך נאר א דרבנן'דיגע קידושין, און פארדעם זאלסטו וויסן, האט זי אייביג די כח just to walk out, זי מוז נישט האבן קיין גט. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, וכל היכולה למען, אויב יעצט דער שמעון האט געהאט צוויי פרויען, ער האט געהאט שרה, ער האט אויך געהאט א מיידל א קטנה מיט וועם ער האט חתונה געהאט, ראובן'ס טאכטער, און זי האט קיינמאל נישט געמאכט קיין מיאון, זי האט קיינמאל נישט געזאגט I want to be out, אבער למעשה זי האט דעם כח, אויב אזוי קומט אויס וויבאלד די גאנצע קידושין איז א שוואכערע קידושין, ס'איז נאר א דרבנן'דיגע קידושין, בעצם מדאורייתא איז דאס נישט קיין קידושין, מדאורייתא האט שמעון נאר איין פרוי. אויב אזוי זאגט די משנה זאלסטו וויסן, ווען דער שמעון גייט יעצט שטארבן, צרתו חולצת ולא מתייבמת, דארף יעצט גיין ראובן, דארף גיין מאכן חליצה און נישט גיין מאכן יבום. הייסט היות באמת ער האט דא נאר איין פרוי, פון די אנדערע זייט איז דאך יא דא די קטנה דא, וואס מדרבנן איז דא דא א קידושין, איז פאר דעם, יבום קען זי נישט מאכן, ווייל למעשה פטר'ט עס, אבער למעשה איז דאך נישט קיין געהעריגע קידושין ס'נאר א דרבנן'דיגע קידושין, זאגט די משנה זאלסטו וויסן, צרתו חולצת ולא מתייבמת, חליצה דארף מען מאכן, אבער יבום, דאס דארף מען נישט גיין מאכן. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מכדי, כולה מאחות אשה ילפינן. אונז האבן דא געהאט פופצן פעלער אין די משנה, און די משנה זאגט אונז אזוי, זאלסטו וויסן מיטן ערווה אליינס קענסטו נישט מאכן יבום, מיטן צרה קענסטו נישט מאכן קיין יבום, אפילו צרת צרתו קען איך נישט מאכן קיין יבום. אז לאמיר דאס צעטיילן אין דריי חלקים, די ערווה אליינס, ווי למשל זיין טאכטער, שפעטער האסטו די צרה, דאס הייסט די צרה פונעם טאכטער, און שפעטער האסט צרת צרתו אויב גייט זי חתונה האבן נאכאמאל. און אויף דעם פרעגט די גמרא אזוי, מכדי, די אלע פופצן פעלער, ווי ווייס איך אז איך קען טאקע נישט מאכן קיין יבום מיט מיין אייגענע טאכטער? דאס הייסט אזוי, אזוי ווי דו פארשטייסט די גאנצע דין פון יבום איז דאך אז איך נעם מיין ברודער'ס פרוי, נארמאל קען איך נישט חתונה האבן מיט מיין ברודער'ס פרוי, זי איז אן ערווה צו מיר. נאר די תורה איז מחדש, אין א פאל פון יבום, זאלסטו יא גיין נעמען דיין ברודער'ס פרוי. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, ווי ווייס איך יעצט אז איך קען נישט גיין חתונה האבן מיט מיין אייגענע טאכטער, צו מיין אייגענע אייניקל? זאגט די גמרא מכדי כולה מאחות אשה ילפינן, האט די גמרא פארשטאנען, דאס אלעס לערן איך ארויס פון אחות אשה. דאס הייסט וויבאלד דארטן קען איך נישט, קען איך אויך נישט ביי אלע אנדערע, ווי מ'וועט זען שפעטער דף ג'. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, אויב דאס איז נישט איז דאס דען נישט דער וויכטיגסטע פאל? און אויב אזוי ליתני אחות אשה ברישא, לכאו' דער ערשטער פאל ווען די משנה הייבט אן, וואלט מען געדארפט ברענגען דעם פאל פון אחות אשה, ווייל דא זאגט מען זאלסטו וויסן, מיטן ערווה אליינס מעגסטו נישט חתונה האבן, און שפעטער ברענגט מען די ליסט פון אלע אנדערע פעלער. וכי תימא וועסטו וועלן קומען טענה'ן, תנא חמירא חמירא נקט, אז ווען די תנא ברענגט די אלע פעלער, ער גייט לפי די חומר העונש, דאס הייסט ערשט ברענגט ער די הארבסטע עונש, און שפעטער גייט ער צו די שוואכערע עונשים. און ער האלט אזוי ווי רבי שמעון, ורבי שמעון היא דאמר שריפה חמירא, וואס האלט אז שריפה, דאס איז די הארבסטע, דאס איז די שווערסטע עונש וואס איך געב פאר א מענטש, און פארדעם וויל ער נישט אנהייבן מיט אחות אשתו, ווייל דאס איז בכרת, און נישט בשריפה. און אויב אזוי פרעגט די גמרא פיין, דו הייבסט אן דיין ליסט מיט שריפה, אבער לאמיר איין מינוט, אי הכי ליתני חמותו ברישא, וואלט דאך געדארפט זיין די זיבעטע פאל חמותו, דאס וואלט געדארפט זיין די ערשטע פאל, פארוואס ווייל דעיקר שריפה בחמותו כתיבא, ווי ווייס איך בכלל אז ס'איז דא א דין פון שריפה, לערן איך אלעס ארויס פון חמותו, וואס דארטן זאגט די תורה באש ישרפו. און אויב אזוי וויבאלד איך לערן פון דארטן אויף די אנדערע וועלכע שטראף איך באקום, און דו ווילסט דאך מסדר זיין די משנה לפי די הארבקייט פונעם שטראף, און פאר דעם שרייבסטו שריפה ערשט, שרייב חמותו, וואס פון דארט לערן איך ארויס בכלל דעם גאנצן דין פון שריפה, און שפעטער ברענג אלע אנדערע שריפות. ועוד, און נאך מער ווי דאס, בתר חמותו, ווען דו האסט געענדיגט מיט די גאנצע ליסט פון שריפות, און דו גייסט אויף מהלך אז איך גיי לפי די חומר העונש, אויב אזוי די נעקסטע זאך וואלט געדארפט זיין כלתו, דבתר שריפה סקילה חמירא, וואלט איך געדארפט ארויפרוקן כלתו, וואס דארטן באקומט מען דאך סקילה אויף דעם, ווייל אויב גייסטו לפי די חומר העונש, וואלט ערשט געקומען שריפה, פיין האסטו אלע שריפות, שפעטער וואלט געדארפט קומען כלתו, וואס אויף דעם באקום איך סקילה, און שפעטער גיין ווייטער אחות אמו, די אלע אנדערע אנדערע פעלער וואס מען באקומט נאר כרת אויף דעם. און פאר דעם פרעגט די גמרא, די סדר וואס דו האסט מסדר געווען די משנה, דו האסט אנגעהויבן מיט בתו, און דו האסט אביסל געמישט דא, לכאו' וויל איך פארשטיין, פארוואס האסטו מסדר געווען די משנה אויף אזא אן אופן, פארוואס האסטו אנגעהויבן מיט בתו, און שפעטער האסטו מסדר געווען אויף אזא אינטערעסאנטן אופן, וויל איך פארשטיין, פארוואס און ווי אזוי ביסטו צוגעקומען צו דעם חשבון. איז אויף מארגן די שיעור די גמרא ווייטער גיין מיט דעם, און פראבירן צו ברענגען נאך עפעס אנדערע תירוצים, ביז די גמרא קומט אן צו די מסקנא איז מסביר פארוואס טאקע האט מען מסדר געווען און פארוואס האט מען אוועקגעלייגט די גאנצע משנה אויף אזא סדר.